Sa Labhraíonn phobal inniu tá Carlann Marla siúl de gáscáil áitiúla. Mis can dul seach chun an crackar fad eáil. Is me Katrina agus Temidin Seán Ó ag curldan Marla sa Lorlan mar Temid Glacu Bhí Wainfest. Bhí muid ag gcónaí ag an Wainfest agus bhín spríor dói agin. Tá dul agam sa Alín mar tá seo ionta tá tú ab tá 10 agus dhéanú rudí pictirí mór sus. Agus sinna 10 go maiid. Bhí dul agam I déanú tú a cethe. Mar bhí sé ionta croia, bhí sé ionta fóna go tá cearna. Bhí dul agam sa 10. Leabhar mé comá le Dennis McGeady a bhfuil ag obair sa Labhraíonn phobal faoin tábhacht a bhaineann le Wainfest agus an ealaíonn go ginearálta do gcuoine óga na háite. Seo do bhí le ráige. Tábhacht a bhaineann le Wainfest ná go bheith go bbunasáil féile ealaíonn agus leolalaton do foiistí. So tuairann sé an ealaíonn agus an letriart le chéile agus cruthúinn sé agus tuairann sé cruthúart agus saolaíart an na foiistí. Bhín ceardan sin an tá tábhairt aniu do foiistí mar Tá sé an tábhairt a fólam trí thucrú agus déanú trí thucrú agus sinar a bhíonn sa Carlann Marla agus bhain na poirtí Salt Móras aniu maidí inniu. Is léir go lád an scoil ag na daine óga an sá ag fáilim féin Marla ag an Gardaí mar chuid do Wainfest. Cé a cap sibh se cardide? Yeah! Seán Ó Maoilchiaráin, Nuacht Cúla4.